Phailaidi, jaisa gana phailaidi. Jotono phaidi je, jotono tongdi, jotono je. Slogan ready. Bhuban bodol yakarwi nai Tipra Motha join wngnai no chwng khabai khubai lamsogo. Motha. Tipra Motha. Tini oro South Radhapur Wakri Sodar kamio Tipra Motha bai kobokjak mo pandao kubun party ni chini Tipra Motha phai haphaikha 20 families ni 54 voters borno chwng oro chini EM education ni bwskango no chwng khabai khubai lamsoka chini bubagrani imang ebong chini Tiprasani imang je Greater Tipraland obono chobao teibo strengthen khainani, aboni bagwi nai o chobano successful khainani bagwi nai mo amchaini bororok ni twi dulma bai tini chini takhuk tei bukhuk song phainairokno chwng khabai khubai lamsoka. Tini chini borok chini ekta political family o phai sokphaikha, chini dophani existence ni chobao borok chini family ni borok. Chwng bai, hor bai, sal bai, watwi, pantwi, satung, joto somoino borok chini chobao tongnai. Oboni bagwi chwng belai khatung khajakha tini, chini mo chobao borok phaimani bagwi nai, chini bubagrani imang, chini Tiprasani imang, Greater Tipraland, obosoi tei bisi dwglak, khwnabo chini mo demand no twi nai, chini Greater Tipraland twi nai, chini Tipra Mothani somosto warrior rok chini bubagrani twiphang bai Delhi o je Bharatborsho ni capital aro thangwi chwng demonstration khainai. Aboni bagwi chwng tini mo program ni bisingtwi bo chwng chini joto chini hasteni borokno chini chobani kokno chwng nini madhyome chini srang chati tei kobong media ni bisingtwi chwng borokno chini kobongmung chini chobani kokno chwng nokni bisingtwi sai khna rw. Jotono hambai, khulumbai kha.